Talofa lava o tatou tala fou nei ua mafai ona tuufaatasia e lau Radio Samoa. I le oo mai ai o lapataiga i le ono aafia o manulele i totonu o le atunuu i le H5N1 bird flu, o lea ua faatino nei e se tasi o kamupani tele e faatauina atu i le atunuu o fuamoa, faaigoaina o le Mainland Poultry, o ni fuafuaga a o ni laasaga e puipui ai moa mai le aafia. I ripoti e lata lava i le 40% le tele o fuamoa e sapalaiina e lea kamupani i le atunuu, ma ua faamanino e le Mainland Poultry, ua na o ni auala e fesoasoani atu e puipuia ai moa mai le ono oo i ooooga tugā ona o lenei faamai, a o faasolo sailiiliga ma suesuega a le Ministry of Primary Industries po o le MPI i tulaga o le pepesi ai o le H5N1 bird flu. Saunoa le Pule Sili o le Matagaluega o le MPI ia John McKay e ui e le o faamaonia le maua ai o nisi o mataupu i pa moa i totonu o le atunuu po o le commercial poultry farms, ae o lo o saogalemu pea fuamoa ma moa mo le taumafaina e le lautele. Ae o lo o silasila totoa ma mataituina moa e tele ona taaloa i le fanua po o free range hens, lea o lo o faailoa mai e maualuga lava le avanoa e aafia ai. I le taimi nei e na o le lua mataupu o manulele o le vao ua faamaonia le aafia i le H5N1 bird flu, ma e le o i ai se faamaoniga ua sosolo atu lea siama i le tele o pa moa, a ua fautuaina foi le mamalu lautele ina ia aua ne i tagofia se manulele aemaise manulele ua mamate i so o se nofoaga. E 2 tausaga ua tolopo atu ai nei e le Malo fuafuaga mo le faatino o totogi o le feoai ai i luga o auala po o le vaega ua taua o road tolls. E ui ua faamanino mai le feagai pea o le Malo ma ni faafitauli o le saili ai o nisi o auala e faatupe ai le tele o galuega o auala ma tulaga o le feoai ai o le lautele. Faailoa e le NZ Transport Agency ua toe tuu atu ai i tua lea fuafuaga ona o le tele o faaletonu o i ai nisi o vaega i totonu o le pulega i le maea ai o ni polokalame ma poloketi na taumafai mai ai lea lava mataupu o tupe e totogi i luga o auala i le 2 tausaga talu ai. O fuafuaga o le a faamalamalama ai le faaaogaina o Tulafono fou o lo o iloiloina nei e le Palemene mo auala e totogi i le lumanai. Ae i le taimi nei e na o le 3 lava auala tetele i totonu o Niu Sila o lo o faatino ai lea fuafuaga. I nisi o tala ua faamaonia mai nei i reports a le Radio New Zealand, ua malie se tasi o taitai o le kengi po o le gang o le Highway 61 Motorcycle Club i Wellingtone e tuuina atu ana meatotino e silia ma le 414,000 lona tauaofai i le i leoleo ina ua manuia finau a le auaunaga o leoleo i lalo o le Tulafono o Tupe Maua mai Solitulafono po o le vaega ua taua o le Pursued Proceeds of Crime ina ua faamaonia uma ona moliaga fesootai atu lea i fualaau faasaina. I ripoti na faasala Peter William Evans i le falepuipui i le tausaga 2016 ona o lana auai lea i fautauina atu lea o le methamphetamine ma isi fualaau faasaina, faapea lona auai i gaoioiga faasolitulafono faufau faatasi po o le Organised Criminal Group. Faaalia le tele o tausaga o faatino fetuunaiga ma le faamasinoga, ma o lea ua malie le alii o Peter William Evans e tuuina atu ana meatotino o tino i tupe, seleni mai le faletupe, faapea le tele o vaega na faatauina atu o taavale ma isi i leoleo. E taua i ripoti e le gata i lea tulaga ae ua faatonuina Evans e na te totogiina atu le 185,800 i totonu o le 5 masina. A leai, o le a talosagaina e leoleo le faatauina atu o lona fale i Miramar ina ia maua mai lea tino i tupe. Mo le silafia o tupe e maua mai i nei meatotino o le a fesoasoani atu lea i polokalame e taofia ai soligatulafono, o polokalame toe fuataina, ma le tele o isi o polokalame a leoleo i le puipuiga o le atunuu. Mai tala mulimuli ua amata aloaia nei le konekarate faapolofesa a le tamaitai Samoa, suafa ia Honey Kerslake, o se alo e faasino i se tasi o tamalii Samoa i Niu Sila, tautaua le taaloga lakapi a le All Blacks, o Jerry Collins, lea ua faailagi lona folauga. Ma o lea konekarate o le Premiership Women's Rugby i le ina ua saofaga atu lea tamaitai mai polokalame e atiina ae ai le taaloga lakapi totonu o Egelagi, po o le vaega ua taua le England's Age Group Rugby System. Faamauina i ripoti o Honey Kerslake ua 18 nei tausaga le matua, ma sa taalo i le au a tamaitai i lalo 18 tausaga ma le au e i lalo 21 tausaga a Egelani. E pei o lona tamā ia Jerry Collins ma ana taumafaiga i le taaloga lea na faaosofia ai lona fiafia tele i lea lava taaloga, ma ua ia faaauauina ai le taleni na iloga ai si ona tamā a o soifua mai o ia. Na maliu Jerry Collins ma lana paaga i se faalavelave tau taavale i Farani i le tausaga 2015. E 48 taaloga na taalo ai Collins mo le All Blacks, ma o lo o manatua pea lea alii o ia o se tasi o tama taalo iloga i le talafaasolopito o le lakapi i totonu o Niu Sila. O nisi na o tatou ripoti e mafai ona tuufaatasia e lau Radio Samoa mo lenei aso. Faafetai faafofoga mai, tofa soifua.